Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws. Ntev ntev kawg li lawm wb tsis tau los ua kiv video tso rau wb tshooj YouTube no lawm na. Es tej zaum nej ib txhia nej twb tsis caum wb lawm thiab os, nej ib txhia ntshe nej twb tsis nco qab wb lawm thiab. Na kuv los ua ke lees mos, los ua ke lees noj na, thiab ho los ua muag thiab. Es nej leej twg ho los pom no los ho pab los nias thiab txhawb nqa wb thiab os. Cov kua tau no ces ntim lawm xwb os. Muab cov hnab no ntim na. Ces kuv muab cov nim no es kua ke lees ntawd tso rau hauv no na. Ces mam li muab lub hnab no coj mus, ua lub ncauj no ces mam li muab coj mus looj rau hauv no. Muab looj rau ntawm tus kais no ces mam nyiam lub saum no. Nws ntev tsawv mas tau ib qho rau yus khi no na. Tab sis mas ua no no ces nws ho xaj duaj rau yus thiab. Ua no ces nws ho tsis txeej na yom, nws tsis txeej tsis nplaum na. Ces ua li no nws thiaj li ho ua laib cov ke lees zoo nkauj zog no yom. Yog tsis ua no no ces cov ke lees nws tsis tshua zoo nkauj thiab nws ntub ntub sab nraum no ces ntub ntub sab nraum hnab saum nraum no no ces nws nplaum nplaum no yom. Yog koj ua li no no ces nws ho hais zog rau yus na. Ua tau noj tej qhov tseem ceeb tshaj plaws ces ua muag rau me nyuam yaus. Thaum nws khov los ces zoo nkauj heev na. Cov no ces thiaj yog es me nyuam yaus yuav heev kawg thiab. No ces ua ces lub caij ntuj qub no ces qab kawg na, noj tau es noj tau es laj siab tshaj li. Cov phooj ywg sawv daws, ntev ntev lawm es nej puas tseem nco qab los caum saib wb lawm thiab os? Ntshe muaj ib co ntshe nej twb tsis nco qab caum wb li lawm, rau qhov tias wb tus YouTube no es tsis paub tias xyov yog ua li cas li no yom. Es ib yam wb txawm ua ua thiab tso tso los ua li yam tag los kuv hais thiab es ntawd no yom, ces view nqis nqis tas zog ces wb cia li tsis muaj siab thaij li lawm na. Kuv twb khi lab peb tug no lawm. Thov txim na, qhov muab tso saum lub rooj no, ua ntej yuav muab tso saum lub rooj no los kuv yeej so thiab ntxuav huv na, ces thiaj li muab tso rau saum no. Zoo nkauj xwb na. Nej ntsia pom xim tsis tshiab thiab pom xim es muaj ntsis dawb no xwb los pom nraum no tiag tiag ces xim yeej zoo nkauj tshaj na. Na, cov xim paj yeeb ces twb ua tag li no lawm na, ces yuav muab tso rau hauv tub yees lawm xwb. Zoo nkauj kawg li os. Nej pom hauv no mas tsis zoo nkauj tab sis mas pom sab nraum no ces zoo nkauj tshaj na. Tsis ntub li, lub hnab ces qhuav qhuav xwb, tsis ntub tsis nplaum li. Cov xim npua tag tag. Muaj lub rooj ntxuav huv lawm ces cia ua no tso rau saud xwb. Cov phooj cov ywg sawv daws, thov nej ua siab ntev caum wb thiab na. Thov nej rov qab los txhawb wb dua thiab os.